Good afternoon, mga kawaray. Fishing adventure naman kit. Solo fishing. Ari kita na sa spot, paboritong spot. Ito. Solo fishing. Sa wakas, nakapag-fishing gihapon. Adi ato lure. Ato gamit. Okay. Yana ato lure. Adi ato lure, ho. Multong hipon. Mga kawaray. Solo fishing kit yana. Nadawang kit kay damo pa trabaho gihapon sa balay. Pero antes la kit gihapon, tingali man la mayon pagkumubit. Fishing kit gihapon, masyado na maiha, waray kit pakag-fishing, mga kawaray. Shout out ngay-an sa mga angler diri sa bug-os Northern Samar. Sana pakisuporta man sa video nga i-upload. Shout out kan Lito Boys in Dumasig. Shout out sayo, Master. Bisan waray kita pagkirigta. Kan Master Carlo. Shout out. Master Yin, shout out sa im. Kan Samarnon, shout out. Kan Brother Ghost Rivers, shout out. Adi kit, o. Adi at spot. Solo fishing kit naman sini. Adi, o, ano? Phew! Mao ini ato didi spot. Pinakapaborito ta nga spot. Adi. Di ba, mga kawaray? Goods. Solo fishing kit kay mamingaw na sa pag-fishing. Kay hata pa, waray kit pakag-fishing. Mao nga mag-fishing kit yana. Solo. Solo fishing. May ito spot, o. Mga kawaray. Ba? Okay. Kaupay sa spot. Didi ini sa luyo. Luyo sa paninirungan. Pantalan, luyo sa pantalan. Kadi sa may dunya. Paborito ta nga spot, Barangay Paninirungan. Phew! Solo kit yana, solo fishing. Mga kawaray, mao ito na spot ngadto. Di ba, mga kawaray? Phew! Mao ito na spot ngadto. Sige, mga kawaray, update na la niyan pag makadakop na kit. Babu!